Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Иахьа ҳаиқәшәара зызку убри ауп. Аҵарауаа, акультура аганахьала аус зуа, ҳәара аҭахума, шәажәа даара акыр аҵанакуеит. Исҭахын исаҳарц ишәымоу апроблемақәа, нас ишәзеиҭаҳҳәоит ҳара ҳнапы злаку аусқәа, иарбан приоритетқәоу иахьа иҳамоу, ихадоу азҵаарақәа ҳаԥхьа ишьҭоу, убарҭ азҵаарақәа рыӡбараҿы иаҳҭахуп ҳара шәгәаанагара ҳаҳарц. Убри азыҳәан иахьа шәеизаҳгеит. Иахьа нас, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, аҵарадырра, аҭҵаарадырра, акультура амаҵурақәа зегьы рҿы аус зуа шәоуп абра итәоу, шәхаҵкы, зегьы ҳапроблемақәа акоуп. Зегь раԥхьа иргылан ари ачымазара аҿкы иҳазцәырнагаз апроблемақәа, еиҳагьы ирыцнаҵеит ҳапроблемақәа. Уи аҟынтәи аҳәынҭқарра ахадара иазырԥхьаӡеит абас еиԥылара кьаҿк, ус ҳҳәар ауазар, ҟаҵаны абарҭ ҳрылацәажәарц азыҳәан. Ара нас аргылара, аиҭашьақәыргылара зҭаху, иаҳҳәап, ахыбрақәа ҳамоуп. Убырҭ зегь раԥхьа игылан исыԥхьаӡоит сара. Иаҳҳәап, иҟоуп Нестор Лакоба ихьӡ зху амузеи. Ари 1985 шықәса рзы раԥхьаӡа акәны ишьақәыргылан, ашьҭахь ижәдыруеит, аибашьраан уи ааха ӷәӷәа аиуит. Аиҭашьақәыргыларатә усқәа инарҭбааны иҟаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟамлеит. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихаан убысҟаны ахыбра еиқәырхан, ахыбра ахыб ақәҵан, ара дтәоуп Александр Золотински-иԥа Анқәаб, усҟангьы аԥыза-министрс иҟаз, уи инапхгарала убри ахыбра еиқәырхан. Убри иахьатәи ҳаиқәшәараҿы хәыҷык инарҭбааны ҳалацәажәар сҭахын. Убри атема анаҩсангьы иҟоуп, ҳҳәап, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿгьы иҟоуп убра проблема хәыҷык, ихәыҷуп, ҳҳәап, нас ус иҳарԥшӡап, избанзар дара рхатәы офис иахьа уажәраанӡагьы ирымаӡам, аамҭала аҳәынҭқарратә библиотекаҿы, амилаҭ библиотекаҿы убра уадақәак аанкыланы иҟоуп. Убыс еиԥш иҟоуп амузыкатә ҵараиурҭа ахыбра, уи акыр ҵуеит анападкылара аҭахижьҭеи, уигьы аамҭак азын Александр Золотински-иԥа шәыбзоурала ижәгәалашәоит, аиҭашьақәыргыларақәак ҟаҵан. Уи нахыс хәыҷык аамҭақәа ҽакала ицеит. Ажәакала иуҳәозар, арҭ зегьы акакала еиқәысыԥхьаӡаӡом, ара дтәоуп ҳаҭыр зқәу Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аректор, уи ҳара уа хыбрак аҿы аус еицаҳуеит, ҳапроблемақәа рацәоуп, аха арҭ зегьы-зегьы иахьа аамҭак азы ирласны иаҳзышьақәмыргыло зегьы аплан аҿы иарбаны хәыҷы-хәыҷла шәареи ҳареи ҳаицәажәон, амҩак иқәҳҵар, усҟан акахьы ҳаицкылсуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари аҩыза азҵаара шыҟало здыруазҭгьы, даҽакала сҽазыҟасҵон, аха сара салагарц сҭахуп абри амузеи ала. Избанзар аиԥылара аншәымаз, актәи апарламент адепутатцәа шәареи усҟангьы ари азҵаара сеицәырызгеит. Амузеи, Нестор Аполлон-иԥа ихьӡ зху амузеи, ҳәарада, нападкылатәуп. Ирацәоуп уа иҟаҵатәу, аха ҳара ҳажәлар рзыҳәан Нестор иҟаиҵаз уи хашҭра ақәым. Уи акы. Аҩбатәи ауниверситет апандемиа ҳазыԥшызшәа ҳҟалеит, избанзар ианаамҭаз иааҳартит амедицинатә биохимиа кафедра. Убри даара иҳацхрааит. Иахьа уажәраанӡагьы ҳаазго абарҭ уа аус зуа ҳаушьҭымҭацәа рконсультациоуп. Уи акы. Аҩбатәи. Иҟамзар ҟалап адунеиаҿ иреиҳау аҵараиурҭа аспорт комплекс змам. 20 шықәса иреиҳаны иҳамаӡам. Сахәаԥшуан аԥсуа телехәаԥшрала, апрезидент раԥхьа днаргыланы марш-старт аныҟарҵоз. Ииашоуп, ииашоуп. Аха ирыԥсыхәои ҳара ҳҿар ҳаҟны аҵара зҵо? Убри даара иазхәыцтәуп. Хынтә-ԥшьынтә ирҳәон, абригьы, абригьы ашықәсаз иҟаҳҵоит ҳәа. Нас аҭагылазаашьа еицәахон, ҳара ҳаанхон. Ушьҭа ари акомплекс ҟамҵазар, иреиҳау аҵараиурҭа ишахәҭоу еиԥш аус ауеит ҳәа иузҳәаӡом. Агьырахь сынтәа, егьырҭ ашықәса иреиԥшымкәа, абри ҳара ҳҳәынҭқарра иоунажьыз аԥара, шамахамзар, маҷк акәымзар, зегь ҳауеит. Ԥыхьатәи сыпроректор ибзоуроуп, апремиер ибзоуроуп, аҳәынҭқарра ахада ибзоуроуп. Уи зегь бзиоуп. Аха шықәсыбжак ҵуеит, алингвистикатә, аинформациатә технологиақәа рцентр ааҳартижьҭеи, аха мааҭкгьы ҳмоуӡац. Аамҭа цоит. Убри аҟынтә, ҳәарада, ари азҵаара ӡбатәуп. Есымша ҳалацәажәоит аҳәынҭқарратә бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа, абааԥсы, издыруагьы изымдыруагьы убри рҳәоит, аха иҟазҵаҵәҟьо Аԥсуа университет, Аԥсуа институт ауп. Убри иахылаԥштәуп, ҳәарада, сиздыруеит аҳәынҭқарра аҭагылазаашьа. Издыруеит, ҳара оппозициа ҳамамкәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны еиԥш ҳхы мҩаԥаагар иашаӡам, аха уагьы иҟоуп ауаа, аиаша зҳәо. Ҳааилатәаны ҳаицәажәар, ҳҿар рзыҳәангьы еиӷьхоит абри. Ишәҭахызар, ауниверситет аҟны ҳаизап. Дара рхәыҷқәа ракәӡами ҳаҟны иҭоу? Уажә шамахамзар зегьы МГУ, МГИМО ҳәа абри рҿыҵакуп. Арахь уахәаԥшыр, актәи асеместрак анцалак, иҟалозар абрахь ииаҳгап. Иҟалази? Еисит. Иҟалази? Аҵара рымҵаӡеит, ишахәҭоу еиԥш. Убри аҟынтә иаҳдыруеит, Аԥсны мацара акәым, адунеи ахьынӡанаӡааӡо абыржәы аилагара шыҟоу. Аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа роуп иахьа абра иҟоу, рхаҭарнакцәа. Аинтеллигенциа Аԥсны имаҷӡам. Аус зуо интеллигенциа, латын бызшәала ари понимающий, мыслящий, разумный, занимающийся тяжёлым творческим трудом. Все, кто тут сидят, они все занимаются тяжёлым творческим трудом. Но есть и рабочая интеллигенция, есть и крестьянская интеллигенция. Есть люди у нас, которые как философскую категорию рассматривают культуру. Например, Олег Домения. У него есть философия культуры, работы. Есть у нас в университете ребята, которые очень хорошо разбираются в этом. Вот Ира проводит с нашими студентами, это её тоже студенты, проводит различные интервью и так далее, и это прекрасно. Только что приехали мои студенты из Северо-Кавказского федерального университета. Прекрасные отзывы. Мне звонит ректор, проректор и говорят: «Какие у вас хорошие ребята». Нестор Аполлон-иԥа Лакоба иҩны музеи, иҩны музеи акәым, ихьӡ зху амузеи аиҭашьақәыргылара, уи аҳәынҭқарра аҟынгьы амбатә аҵанакуеит, аҭоурых азыҳәагьы амбатә аҵанакуеит. Ҳара ҳҭоурых аҿы иҳамоу аихьӡарақәа зыхьӡ иадаҳҳәалаша, ауаа ирбаша, асасцәа Аԥсны иаҭааргьы иахьнугаша акрызҵазкуа хыбран исыԥхьаӡоит, насгьы ара Аԥсны аиҳабыра ахьтәоу аҿаԥхьоуп иахьыҟоу, хымԥада исыԥхьаӡоит. Убри, уи нас аҳәынҭқар иамоу алшарақәа рыла шәа шәахәаԥшып, шәазнеип, аамҭа шаҟа аго, аха анцәа иџьшьаны ахыбрақәа алеиҵом, уажәшьҭа егьырҭ иақәнаго аҩныҵҟатәи аусурақәа имаҷымкәагьы агозар акәхап, сара сыргылаҩым, аха ииашаны иқәыргылоуп азҵаара ҳәа сыԥхьаӡоит. Даҽакы убри аԥшьны исҳәоит, дарбанзаалак иара итәы цәыригоит. Аԥсуа ҭҵаара аинститут ахыбра аҭоурых азыҳәагьы акырӡа аҵанакуеит, 1912 шықәса рзыҳәа иргылан. Абри Барзен ргылаҩ ибзоуралоуп, нас аԥсуа аҳ Ачачба иааихәеит, анаҩс иара Нестор Лакобагь дахьтәаз ахыброуп. Анаҩс аԥсуа интеллигенциа ашәҟәыҩҩцәа ахьтәазоуп, анаҩс Владислав Григори-иԥа дахьтәазоуп, иахьа аԥсуа ҭҵаара институт, аиаша сҳәап, аконференциақәа анымҩаԥаҳго зны-зынла иԥхаҳшьоит. Уи зныкымкәа ҳалагахьан, Александр Золотински-иԥа, шәара апроект ҭшәырҟаҵан ус ишьҭоуп. Ну, ҳара зҿы ҳамҭуа алшара иҟоу ҳбоит, хәыҷык уи азоуп, иалшон иҟазар, убри игәцаракызар бзиан. Конечно, мы все очень переживаем за то, что так долго восстановление музея Нестора Лакоба почему-то оказывается неприоритетным вопросом. Это очень важный вопрос, потому что это не только музей, дом-музей Лакоба, это фактически музей истории репрессий над абхазским языком. Это очень важный как бы аргумент в нашем политическом как бы споре, и не только с Грузией, а с мировым сообществом. И вот эти аргументы, связанные с систематической, десятилетиями ведущейся борьбы и репрессиями против абхазского народа, вот именно в этом музее они могли бы, эти объекты, документы исторические, письма и так далее, как раз говорить об этом. Это очень важно. Хочу в связи с этим сказать ещё и о наследии Ефрема Эшба. Да, у него не сохранился здесь дом, хотя есть дом, где он жил какое-то время. Но мне кажется, что у нас памятник в центре города есть, но это очень большая историческая фигура, не только, так сказать, в масштабе Абхазии, но в масштабе Советского Союза, России. Человек, который был постпредом и в Лондоне и так далее, был в Чечне одним из секретарей ЦК Чечни и так далее. Как-то мало уделяется ему время, поэтому, мне кажется, вот в комплексе и те, кто был репрессирован, наши деятели абхазские и так далее. То есть вот это очень важный вопрос. Я знаю, что Людмила Владимировна всё это как бы имеет в своих планах. И последнее, на чём я хочу остановиться, тоже уже немного сказали об этом, о том, чтобы работал закон о историко-культурном наследии Абхазии. Потому что, к сожалению, вот он оказывается таким, часто пренебрегают этим законом, как будто его не знают, не помнят, планируют какие-то объекты питания, объекты, так сказать, увеселительные, рядом, хотите с Лыхнинским храмом, хотите на Сухумской крепости, виллы наших, так сказать, в Чачбовской и так далее, тоже на наших глазах разрушается. Там вопрос расселить всего две семьи, да, тогда, когда у нас пустые, столько раз говорят о том, что вроде бы договаривались о том, что когда многоквартирные, многоэтажные дома строятся, хотя бы одну-две квартиры давали бы городу. Мы таким образом могли бы сохранить очень много наших потрясающих и в эстетическом, и в историческом плане зданий. Так что, мне кажется, здесь тоже очень большое поле для работы. Шәызлацәажәоз атема ахада даараӡа сара са хаҭала гәык-ԥсыкала сеигәырӷьан исыдыскылоит. Избан, нас Нестор Лакоба иара ихаҿы ҳаԥсадгьыл аҿаԥхьа инаигӡаз еилкаа усуп, аха абри Жәарда Инал-иԥа ишылҳәаз еиԥш, иаадырӡуаз зегьы Нестор Лакоба ихырҟьан акәын ишдырӡуаз. Џьара еидтәалахьазар, џьара еидгылахьазар, убри аҩыза афакт ыҟан, нас абыржә сышәҟәы иҭыҵыз аҟны, ааигәыдс иалоу Нестор Лакоба иакәын, убри аҩыза афакт ыҟан, абри зегьы андырӡ, иан данырга, иԥҳәыс данырга, зегьы ала ууа аҭыԥ, аҩны ианхалеит Лыхны. Агәыла ала ҵәыуабжь ианиаҳа, иааганы акрахьаҿеиҵаз азыҳәан даҭаркит. Ус заҟа факт, связь с Нестором Лакоба, убри мацарала акәын. Ари Нестор Лакоба ихәышҭаара ҳәа шәызҿу, хымԥада иаҭахуп, уа зегьы, зегьы рхәышҭаараны иҟалон абас харада ахара здыз ауаа. Хаҭала ус сыԥсҭазаара ус ишьақәгылеит, 40 шықәса абри атема зны Шамиль Хәсен-иԥа дҵас исиҭан, иахьа уажәраанӡа убри саҿуп. Аибашьра ҟалаанӡа архив аҟны ҳнеины ихаҳҩылаауаз, усҟан ксерокс ыҟамызт, даҽакы, напыла ихаҳҩыраауаз, нас аибашьраан иӡыз архивқәа, иахьа сара папкала еиқәҵаны исымоуп, сгәы иаанагоит, уигьы ҭоурых духоит, иара Нестор Лакоба изку амузеи ахь инаугарц азыҳәан. Абас еиԥш убри арепрессиа иалаӡыз зегьы Нестор ихдырҟьон, аха иара ихарааз, иара иԥсадгьыл бзиа иахьибоз акәын. Еидызкыло хәышҭаараны иҟалон, хымԥада ҳлывагылон, ҳлыцхраауан, лара лыԥсҭазаара зегьы убри иазылкит, иара убра ҳтәаны архивгьы анеизаҳгоз ыҟан, Станислав Лакоба иоума, лара лоума, ҳарҭ зегь ҳацхырааҩцәахоит, абри ахәышҭаара амца еиҵышәхыр, ари иагьҳақдухоит, хымԥада иҟаҵатәуп, зегь иаднакыло зегь убри рхәышҭаарахон. Еснагь ҳара аҳәынҭқар иҟны ҳмааиуазар акәхап, хьаа дус иҳамоу ауп аԥсуа интеллигенциа ҳахьынеидкыло, ҳаԥсуа милаҭ газети ҳраионтә газеҭқәеи иахьа рҭагылазаашьа. Иахьа мацара акәӡам, акыр шықәса раахыс. Ҳмилаҭ газеҭ, агазеҭ Аԥсны ианҭыҵыз, 1919 шықәса рзыҳәан Дмитри Гәлиа ари бираҟуп ҳара ҳзы ҳәа зхиҳәааз иахьа аԥсра иаҿуп. Иззыԥсуеи? Иахьа убра аус зуа аредактор хада 7000 рмааҭ роуп иауа. Ҳара ҳаушьҭымҭацәа астудентцәа убрахь инеиртә иҟаҳҵоит, ирԥхашьаны, шәпатриотцәаӡами, агазеҭ ахь шәа шәымнеир инеиуада ҳәа. Абыржә 15-20 шықәса рҟынӡа са саушьҭымҭацәа убра, ҳаушьҭымҭацәа Леко Алексеи-иԥа, ҳара ҳаушьҭымҭацәа убра аус руеит, 5000 мааҭ ауалфахәы рауа. Ҳаԥырҵыр ҳзаԥырҵуам, ҳаԥырымҵыр ҳаламыс иауам ҳәа. Убысҵәҟьа иҟоуп араионтә газеҭқәа рҭагылазаашьа. Иахьа иарцахә хәыҷык, нас аӡбахә ҳаҳаит абри, уи аркны, нас даҽа араион апресс-маҵзурахь алаҵарагьы, арҭ ҳҿахәы зҳәоз шәазхәыц, Бзыԥ агазеҭ закәытә ҭоурых иахҭнагаз ҳажәлар рҿахәҳәараан, Бзыԥ оума, Гагратәи араионтә газеҭ оума, иара убас Очамчыратәи араионтә газеҭ, аха зегьы ирыцкны ҳаԥсуа милаҭ газеҭ имԥсыртә ҳаицхырааны ишьҭаҳхырц акадрқәа ыҟоуп, згәы-зыԥсы цқьоу ыҟоуп, уалфахә рымам, абри агонорар ҳәа иҟоу, ԥыхьа, хәышықәса раԥхьа 40 000 рауан мызкы, 40. Уажә уи абжа ааԥырҟан, 20 000 мызкы, шәазхәыц заҟаҩ ыҟоу мызкы 20 000 аредакциа зегьы. Аштат иатәым акорреспондентцәа уи аӡәгьы акгьы ҳауӡом, иҳаургьы ҳҭахӡам, избанзар дара аус зуа акгьы роуам. Нас уи салалаӡом, аха абарҭ ҳпериодикатә кьыԥхь аԥсра иаҿуп, убри шәахәаԥшырц сҭахуп, хшыҩзышьҭра аҭазар. Абри, абра Олег Алексеи-иԥа дтәоуп. Иара ибзоурала ажурналистика аҟәша аартны иҳамоуп, абар акыр шықәса раахыс ауниверситет аҟны. Аха ҳара иҳамаӡам аҵарауаа ажурналистика ҭызҵаауа. Ну, сара аӡәк сыҟоуп убри аганахьала адоктор ҳәа, специальность по журналистике. Сара даара, сара Золотински-иԥа иҟны снеирц сҭахын, аха абра аҳәынҭқарцәа ишәаҳауа исҳәар сҭахуп, ҩыџьа рҟанӡа иахьа сынтәа иалго, ҵыԥх иалгаз, Аԥсны иауӡом, Арда Енвер-иԥа, академиа, зегьы, избан акәзар иҳамаӡам ҳара аҵарауаа, учёный совет. Урыстәыла ма Нхыҵ Кавказ аӡӷабцәа ҩыџьа ҳашьҭырц ҳҭахуп, убри азҵаарала сшәыдгыларц, сааирц сҭахуп. Ҳа иаҳмааӡар, аӡәгьы иаҳзиааӡаӡом. 40 шықәса ҵуеит, саргьы аус зуеижьҭеи аӡәгьы дысмааӡаӡац, саргьы исхароуп ҳәа сыԥхьаӡоит, Аха иҳамамызт абри аҩыза алшара, аха иҳауаанӡа ҳәа ҳаԥшыр, ҳазегь ҳамҩасуеит, ҳарҭ аиҳабыра, аӡәгьы журналистика ҭызҵаауа аӡәгьы дҳамамкәа ҳанхоит. Еиҭах иаҳа ихадароу ҳәа акы сгәы иаанагоит, иахьа ҳполитикатә еибарххарақәа ҳбоит. Уаҳа абри аанкылашьа амамкәа есымша ашәԥҽрала аиҳабырақәа рыԥсахра, абри аанкыламзар ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Ҳамчқәа еибаҳҭар, абри ишамуа, ушьҭа шәԥҽрыла акәымкәа, азакәан ишахәҭоу еиԥш ақәныҟәарахьы абра хәыҷык шәхы ҳашәырхәар ҳҭахуп. Сара иазысыԥхьаӡоит абас еиԥш абри. Ихымԥадатәиуп аинраалара амҩа ҳәа, аинрааларахь амҩақәҵара. Сара абыс абри Нугзар Ҷыкәа-иԥа ианиҳәа нахыс уаанӡагьы сазхәыцуан, абри аҩыза аидеиа шәыдызгалар сҭахуп. 60 инархысхьоу аҳәса, ԥыҭҩык араионқәа рҟынтәигьы инадыԥхьалан, ибжьаратәқәоу, анахьгьы иатәым, арахьгьы иатәым, нас ҳажәлар шеиҟәшу усгьы иаҳдыруа ауп, аха раԥхьа иргыланы еизарак мҩаԥгазар сҭахуп. Ус аҽеидкыланы апартиагьы ҳәа ҳалагар, уи убриаҟара ргәы ԥнаҵәахьеит абарҭ ҳажәлар апартиақәа, апартиа ахьӡ раҳар рхәы-ржьы какаӡа еилагылоит. Ус акәымкәа, знызаҵәык еизарак мҩаԥаҳгар, ажәалагала ҟасҵоит, шәара азин ҳашәҭозар, 60 инархысхьоу аҳәса ражәа, сара урҭ сиала, схала ишьақәыргыланы, ҳааидтәаланы, ҳааисазхәыцны, заҟа ргәы рыхьуа, заҟа ирҭахым, аҿагылара ҟарҵарц рҭахуп, абри ҳәаҭыхла аҳәынҭқар ихыбра иажәланы, абри аанкылара раԥхьа иргылан, нас иарбан жәалагалақәоу аинааларахь ҳхы ҳархарц азы. Ҳажәлар еиҟәшоуп, уи иаҳҳәа-иаҳӡа, аха макьана изакәызаалак проектқәакгьы ҟаҵаӡам, ҳажәлар еидгыланы аус рурц азы, анахь ишо, арахь ишо. Иаҳҳәап, сара уажәы ажурналистика аҟны аус злазуа ала, исзуоу сыздырам, аха ибзиан абас еиԥш арратә корреспондентцәа ҳаҟамзи аибашьраан, ҽааны 30 шықәса ҵуеит аибашьра еилгеижьҭеи. Ҳаидызкылаша проектк аԥҵаны убри арратә корреспондентцәа акы аус адаҳулар ҟалон. Уи ала са сахьгылоу аҭыԥ аҟны, са сжурналистика аҟны шьаҿак ҟасҵон. Досу дахьгылоу аҭыԥ аҟны ҳаидызкылаша, ашәҟәыҩҩцәа еидызкылаша, атеатр еиҟәшо еидызкылаша, абас проектқәа ҳрызхәыцыр, иудыруеи ҳажәлар злеидаҳкылаша мҩак ахь ҳамҩахыҵыр? Абри амузеи аҳәынҭқарра иҟанаҵар, аҿаԥхьаҵәҟьа Сариа лхәыҷи лареи рпамиатник ҳара аинициатива ҟаҵаны, ажәлар рыхьӡала абри апамиатник ҟаҳҵап ҳәа абас еибаҳҳәахьеит. Абри мап ацәызкуа ҳәа аӡәгьы дҟалап ҳәа сыҟам. Акы иҳақәуп, иҳақәуп. Сариа леиԥш иҟоу афраԥҳәыс, абри илхылгаз ззымдыруа аӡәгьы дтәаӡам. Убри илызкны абаҟа ыҟазар ахәҭоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, насгьы лара лхәыҷи лареи реизыҟазаашьа шыҟаз, нас уа иахьҭакыз, ирхыргаз абарҭқәа зегьы-зегьы аҳәартә еиԥш асахьаҭыхцәа аус дҳарур ҳҭахуп абри ҟаҳҵарц. Аҩбатәи аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа. Аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа анаҳҳәо, хымԥада, уи иацзароуп иахьатәи адемографиатә ситуациа. Сара етнографк иаҳасабала 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәаны аԥсуа қыҭақәа срылан, еизызгон аматериал. Усҟан, 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, Ҷлоу ақыҭа мацара, 38-ҩык 90 шықәса ирҭысхьаз аҭаҳмадцәа нхон. Иахьа Аԥсны зегь уалсуазар, 10-ҩык, 15-ҩык иреиҳам. Избанзар, уи зысҳәогьы иоуп, уи аматериалгьы сымоуп. Сара ҩ-қыҭак рҟны астудентцәеи сареи аус аауеит 2006 шықәсазы. Убысҟан 10-ҩык маҷк инеиҳаны, абасҟаҩык ракәын долгожители ҳәа изышьҭоу аԥсуаа иҟоу иахьа. Аԥсуа бызшәа атәы ҳҳәоит, Аҳәара ыҟоуп, аура ыҟаӡам. Шәгәы иалымсын, дзусҭзаалакгьы уи знапы ианугьы ианымгьы. Избан? Избанзар, аԥсуа бызшәа ҳара ҳхатәы бызшәа ауп мацара азыҳәан акәым аӡбахә заҳҳәо, ари аҳәынҭқарратә бызшәоуп, уи изымдыруа дызусҭада, ус ами? Ус анакәха, ари апрезидент ихала изыҳәан мацара акәӡам изыҟоу. Абри аԥсуа президент изымдыруазар, дызпрезидентхаӡом. Аԥсуа бызшәа зегьы рзы иҟазароуп. Шәгәы иалымсын, еиҳабгьы ҵабгьы абраҟа итәоу, дызусҭзаалакгьы, аминистр инаиркны, абригадир иҟынӡа џьара ҵыԥхак зку, маак зку дарбанзаалакгьы аԥсышәа лацәажәозароуп. Аиаша шәасҳәап, аԥсшәа бызшәа иаԥырхагоу, аԥсуара иаԥырхагоу, аԥсуа жәлары рыҿиара иаԥырхагоу иахьатәи аԥҳәыс ҿалоуп, аԥсуа ԥҳәыс. Уара мшынтә сара сҭамлар ауам, сгәаҿеип. Снеиуеит, сгәы ԥыжәжәо аҩныҟа сышәла сцоит, дызусҭзаалак аӡәы аԥсышәала ицәажәо ԥҳәыс дузыԥшаауам. Дызусҭзаалак. Уимоу, абарҭ сҩызцәа, аҭаҳмадцәагьы, аҭакәажәцәагьы аннеилак, убырҭгьы рхәыҷқәа аурысшәала ирарҳәоит, арахь иршәо, ирҳәо абызшәа иаурысӡам. Абас иҟоуп уи, абри акы азыӡбатәуп, акы ҟазатәуп. Абри ахшыҩлаҵара даара иаҭахуп, аӡәы имацара изыӡбо усӡам. Ҳазегь иахьа ҳгәы хәыҷык иаҳзырхьуа иҟазҵауа, уи иахьатәи ҳаамҭазтәи ҳабызшәа аҭагылазаашьа, хымԥада, ас еиԥш ԥыҭк ҳанынаскьа, ҳахьынӡанаскьо еилкаам азыҳәаны, ԥсыхәа акы аҭатәуп, ахеилаҵара аҭахуп ауаа ҟәышқәа, интеллигенциа, ҳқыҭауаа, ҳанхацәа, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа. Ԥхьан ииашаны иҳәеит, амшын аҿықәа ана ахәылбыҽха, саргьы уажәы ахәшәтәыҩцәа изларҳәоз ала хәылбыҽхала иныҟәатәуп ҳәа сааныҟәалоит. Шамаха анык лхәыҷы аҷҷаҳәа ԥсышәала диацәажәо уаҳаӡом. Уи ҳахьнанаго еилкаауп, са иҿыцу ҳәагьы шәасҳәом, амала есымшазтәи зҵаатәуп, иҟаҵатәу иаԥхьаҟа. Ишԥаанкылатәу ҳабызшәахьы ҳхынымҳәыр ада ԥсыхәа ҳамаӡамкәан ҳауп, уамак хара инеиуа ҳакәӡам ас ҳанца, милаҭк аҳасабала, саҭамзаат уи исҳәагьы, аха ус нас иаасҳәанда сгәахәит. Уи нас анацәеи абацәеи, ахәыҷқәа зааӡоу андуцәеи абдуцәеи, хымԥада, ихәыҷы аԥхьаҟа ак илҵындаз, аԥхьаҟа џьа акы дазнеиндаз ҳәа ауп ԥхьаҟа дхәыцны дшиааӡауа. Схәыҷы дыбжьысында ҳәа аӡәгьы диааӡаӡом. Азыҳәаны, ианамуӡа ма абызшәа ада ԥсыхәа амамкәан, аусура аҳәынҭқарратә усҳәарҭақәа аҟны иҟоу аҭыԥқәа иалагоу ауаа, ҿыц иалганы инеиуа аҵара аҟынтәи, ибызшәа, ихатәы бызшәа аҷҷаҳәа ианимҳәа, иҭагылазаашьа уамак иманшәаламкәаны, аусура даднамкыло данаҟалак, амнахь ихьаԥшуа ан, аб иазхәыцны, ма ахәыҷқәа аԥсышәала иахьӡу ацәеиара иалаҳаргап ҳәа иалагар ауеит, избан уи ауп, са избауеит уажәы нас аҩнаҭаҿы рҵаҩцәа ыҟоуп, егьуп азыҳәаны, абни ашкол ахь ианцо аламҭала азыҳәаны мызкы-ҩымз ашыбжьо хәыҷык ԥсышәа хәыҷқәак иҵандаз ахәыҷы ҳәа днаганы арҵаҩцәа аҟны ахә шәаны иазыҟарҵо. Мап анакәха, 10-тәи акласс иалгои, 11-тәи акласс ианалго аамҭа азыҳәаны, аттестатқәа анаҭаху аамҭа азыҳәан, аԥсуа бызшәа азыҳәаны дхьысҳауп иаанхазгьы, аҷҷаҳәа хәба-хәба ҳәа иҵа хәыҷқәа ыҟоуп. Ус ианаҟалалакы, абни аттестат бжьымсып ҳәа ахә шәаны иҳарҵоит ҳәа иалаго. Уи избо са сызҭагылоу аҭагылазаашьа ауп азыҳәаны, уи акәу, егьи акәу, аҟәышцәа шәеидтәалоуп шәхаҵкы, изызхәыцтәу усуп. Егьи уи нас шәызегьы ишәҳәоуп, амузеиқәа снахәаԥшын уажәы, иахьатәи ҳаамҭазтәи ҳмузеи, сахәҭак алахь ианысҳәа, уажәы Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы аҭагылазаашьа ицәгьам. Анцәа иҟынтәи ианаамҭазы аремонт ҟаҵаны, уи акы згам ҳәагьы ыҟаӡам, ашшара уаналагалак есымша акы уԥшаауеит, ицәыҵыԥшуа есымшагьы дызцәыҵыԥшуа акы иԥшаауеит, иага иабзоу, аха ицәгьамкәаны аҭагылазаашьа ауп ҳмузеи. Аха са аиаша шәасҳәап, амузеи сааҩналаны сҿанаасхалак, абни ааигәа ҳәа, нас шықәсқәа, заҟа шықәса ҵуа сыздыруам, Нестор Аполлон-иԥа Лакоба ихьӡ зху амузеи, нас аиҳаби, нас аколлективи абас уаҳа иахьтәоз ыҟаӡамызт азыҳәаны, аҳәынҭқарратә музеиаҿ иҳадаҳкылеит. Уадак ԥшааны, уа уадак ааны, уада хәыҷык ааны иҩноуп, аус анырулак схы хьымӡӷысшьоит, аиаша шәасҳәап. Абас еиԥшроу аԥҳәыс аамысҭашәа лколлектив лыманы, абна дааины иҿымҭӡакәан, лыбжьы мгаӡакәан, сышәԥырхагоума ҳәа ҳәаны, абас еиԥш ианаалҵак, аԥхӡы хьшәашәа сықәнаҭәо. Иахьатәи ҳаамҭазы ҳазегьы амузеиқәа зегьы ҳҽаанкыланы, Лакоба ихьӡ зху амузеи ԥхьа идәықәҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, шәхаҵкы. Аслан Гьаргь-иԥа, ҳаҵыхәтәантәи аамҭазы ҳазҵаарақәа аҳәара ацҵаны инаҳашьҭуа ҳашәҟәқәа шәырхаҵгылоит, уи даара пату ҳзақәуп, ашәҟәыҩҩцәа иҭабуп рҳәоит. Егьирахь, аҵыхәтәантәи ашәҟәқәа ҩба руак, ишыжәдыруа, Баграт Шьынқәба диижьҭеи иҽааны 105 шықәса ҵуеит. Убри инамаданы ҳаргьы проектқәак цәыраагеит, шәыхьӡала ашәҟәы ааҩын, амҩа ашәҭеит иахьынӡаадыруа, иаҭаху апроект, иаҳҳәап, сыззааҭгыло уиоуп, раԥхьаӡа акәны Баграт Шьынқәба иеиԥш иҟоу, нас иахьа уажәраанӡа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ыҟаӡам, иаадыруа усуп. Абри иахьынӡауа ахаҵгылара иурц акультура аминистрра аҟны аиқәшәара ҳаухьеит. Урҭгьы даараӡа иахаҵгылоит, хымԥада, ашәҟәы уаҟа инеины иҟоуп. Убри инаԥшьны Баграт Шьынқәба игәалашәара аҳаҭыр азы иалшон иҟалозар, акультура аминистрра аҟынгьы уи иадгылаҩцәоуп. Убра ашәҟәаҿгьы иаҳарбеит, иалшон иҟалозар, афестиваль ихьӡ зху, харҷк аҭаххаргьы ҟалап, аха акультура, алитература анаҳҳәо, ари даараӡа ҳреспублика азы ихҭыс дуны иҟало акы акәны иахәаԥшуеит ашәҟәыҩҩцәа. Убригьы ахаҵгылара иоуп ҳәа ҳақәгәыӷуеит иааиуа ашықәс азыҳәаны. Ижәдыруеит, Дырмит Гәлиа диижьҭеи 100 шықәса анҵыз, 1974 шықәса рзы иаартын иҩны дахьынхоз, иҩны амузеи аартын. Убри аахыс даараӡа, иаша уасҳәап, ауаҩы днеир илахь еиқәнаҵо иҟоуп иахьа уаҟа аҭагылазаашьа. Есышықәса, есышықәса абри азҵаара ықәгылоуп, аха кыр шықәса ҵуеит иқәгылоуижьҭеигьы. Ашәҟәыҩҩцәа ҳара усгьы ҳахьааиз ҭыԥ ҳамаӡам, уа унеиргьы уахьеидтәалоу ҭыԥ ыҟам, абас акалашәақәа, иара аҭагылазаашьа ахаҭа, ахыбра ахаҭа, аҩныҵҟа ауадақәа, архивқәа рҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩны иҟоуп. Иара изызку ихьӡ аҳаҭыр азгьы, аԥсуа бызшәа аҳаҭыр азы абри наҟ-наҟ ԥсыхәак аманы иҟалозар. Егьирахь абызшәазы азакәан уи аԥсҭазаара аганқәа зегьы рҟны шаҟаџьара еилаҳго есыҽны уи ижәдыруа усуп. Ареклама азы азакәан. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аибашьра ааилгазар, абри еснагь алацәажәара ҳаҿуп. Деиҳабума, деиҵбума, аха уаҳа ԥсыхәа ҟамлеит. Зегь раасҭа ҳгәы иҵхоз, Аслан Гьаргь-иԥа, ҳҭнықалақь мацара аагозар, еснагь иаҳҳәоз уи акәын, атәым бызшәа ззаҳҳәо аурыс бызшәа ԥыжәара амоуп, аԥсшәа аганахь иаанрыжьуеит ҳәа. Уажәы шәа ақалақь шәналалар ижәбоит, аԥсшәагьы аганахь иаанрыжьит усгьы, аурысшәагьы аганахь иаанрыжьит, аԥыжәара змоу англыз бызшәа мацароуп. Абри даара иахьакәым ҳкылнагошәа, абасшәа ҳҟалеит, иара аполитика аганахьалагьы Урыстәылеи ҳареи иҳабжьоу аиқәшаҳаҭра, аусеицура, акультура аганахьала, аҵара аус аганахьала, абрахь иурхаргьы, ҽԥныҳәак ҳаурымашь, анаџьалбеит ҳәа уҳәартә аҟынӡа, абри аҟынӡа ҳнанаган ҳаҟоуп, ари даара изызхьаԥштәу акы акәны ҳахәаԥшуеит. Абри даара хьаас иҳамоуп. Егьирахь, аҵыхәтәан маҷӡакы, ҳаргьы нас, гәыҵха дус иҳамоу, аиаша шәасҳәап, иааркьаҿӡаны исҳәоит, саҭамзаат, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахыбра, аибашьра ааилгазар, ижәдыруеит, ара ирҳәахьеит, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахьыҩназ ахыбра абигьы иамоуп иахьа, уи адагьы егьырҭ аредакциақәагьы зегь уа иҟан. дара рхы быраблит, еилкаау усуп. Аамҭала ҳәа ашәҟәы ԥшааны иҳамоуп, аамҭала ақалақь ахадара аҟынтә, Инна Хьыӡ-Иӡариа ҩба ззырҳәо ԥыхьатәи апионерцәа рыҩны. Убраҟа иҩнарҵеит аамҭала ҳәа. Иахьагьы ус ҳаауеит аамҭала, аха уи аахыс еиуеиԥшым азакәанқәа рыдыркылт, аҵара аминистрра иатәуп иара ахаҭа, ҳара ус аамҭала уа ҳаҟоуп, ус ахьӡуп 28 шықәса. Акзаҵәык, иахьа уи ахыбра ҟалаӡом, ани Гәылрыԥшьтәи ахыбра еилыбгаз еиԥш, иахьагьы еилыбгахьазаарын, Золотински-иԥа анапхгараҿ даныҟаз ирхыбит. Ирхыбит, убра хәыҷ-мыҷык џьара иацәцоит акәымзар, ирхыбит. Убри иабзоураны иахьа уажәраанӡа иара ахыбра ахаҭа гылоуп. Аха аҭыӡқәа зегьы ҿыпны ацара иаҿуп, аҭуан ҿыпны ацара иаҿуп. Иаҳхысыз ашықәс анҵәамҭа аламҭалазы аӡӷабцәа ара ҳара ҳазтәом, аварийный дом, ажәакала, аҭуан алыбганы икаҳауеит, абас иҟоуп аҭагылазаашьа, ҳара ҳхацәа ҳнеилоит, ҳааилоит, аха аӡӷабцәа рзыҳәан аамҭала абра 14 квадратный метр аҟоуп, абиблиотекаҿы убра амаӡаныҟәгаҩ дыртәаны, акомпиутер лаԥхьа иқәыргыланы, абри аус еилыргара иатәу аусқәа убра иналыгӡаларц азы убра дыртәаны дҳамоуп, егьыс уаҳа. Ҳара уи усҟан акультура аминистр аҟынтә иашәахьеит, иара ахаҭа апроект-сметатә документациа ҟаҵоуп, еиқәыршәоуп зегьы. Аха уи ҳара иаҳтәӡам, насгьы, нас, иҟаҵахозаргьы ԥшӡала аҳәынҭқар иалшо анцәа иҟаиҵааит, аха уи ҳара иаҳтәӡам. Ҳара хаз хыбра дук ҳашәҭ ҳәа уаҩызагьы ҳаргылаӡом азҵаара, хԥа ауада џьара ԥсыхәа змоу акы акәзар, абри ҳашәҟәгьы инаҳашьҭыз убригьы мҩак ашәҭазшәа ус иаадыруеит. Аха араҟа саҭамзааит сажәа рацәахозар, азакәан ыҟоуп ауаажәларратә еиҿкаарақәа рзы азакәан. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, асахьаҭыхыҩцәа реидгыла реиԥш иҟоу ас еиԥш арҿиаратә еилазаарақәагьы убри азакәан иаҵанакуеит иахьа. Ауаажәларратә организациақәа уи иаанаго иоуп, аиҳабыра иртәӡамшәа, усшәа агәаанагароуп закәанла, аха аԥсуа кьыԥхь иадҳәалоу аԥсуа шәҟәыҩҩы, аредакциа, ажурнал, ашәҟәҭыжьырҭа, абри зегьы-зегьы еснагь аҳәынҭқарра анапаҵаҟа иҟан, дара рдотациаҿы иҟан, иарбанзаалакгьы шьаҿак узыҟаҵаӡом ҳара ҳҳәынҭқарра ҳныҟәнамгакәа. Стратегиа аганахьала ҳаҳәынҭқарра, са хаҭала зыӡбахә сҳәо, ҳкультура, ҳашәҟәҩыра, ҳсахьаҩыра, убри ахьцо, иахькылсуа са макьана цқьа еилкааны исымаӡам, избанзар, есааира иаҳа-иаҳа ихьысҳахошәа збоит. Са ашәҟәыҩҩцәа реидгыла сахагылоижьҭеи ашәҟәы атиражқәа еиҵахоит есышықәса. Изеиҵахо ашәҟәы аархәаӡом мацара азыҳәан акәӡам. Еиҵахоит, избанзар, аҳәынҭқарра, ҳара ҳбиуџьет 10 шықәса, 10 шықәса мап, аха 7 шықәса рыҩнуҵҟа, абыржәы аҵыхәтәантәи 7 шықәса, 6 шықәса рыҩнуҵҟа иацымлаӡеит абиуџьет. Арахь ақьаад ахәа иазҳауеит, ани ахәа иазҳауеит, ашәҟәҭыжьра еиҳа-еиҳа ахарџь иацлоит аҟынтәи. Ҳара ҳашәҟәқәа убри аплан наҳагӡарц азыҳәан ҳашәҟәқәа рхыԥхьаӡара иагҳажьроуп, ртираж иагҳажьроуп. Ус ҳашнеиуа иҳампыҵыҵны ицоит, иҳампыҵыкәа ицоит, ус ҳалагар. Ҳара ашәҟәҭыжьраҿы ҩ-шрифтк ҳамоуп. Аԥсуа шрифтқәа, есть, хазы иҟоуп типографский шрифт ҳәа. Ашәҟәқәа иҭыжьуа, иҭрыҵуа адунеи аҿы типографский шрифт алоуп ишҭыҵуа. Ари иану ақьаад араҵәҟьа ианаҳҵо, ҽаџьара ианаҳҵо абжьааԥны, уи атипографский шрифт ҳәа иахьӡӡам. Избанзар, ашәҟәы азы аҷыда шрифт аҭахуп. Есышықәса аплан иалаҳҵоит 500, 700 нызқь ашрифт ҿыц аҟаҵара аԥара аҭахуп, уи иузыҟарҵаӡом аламала. ПТ Sans, ПТ Шрифт ҳәа иҳамоу ашрифтқәа мацара рыла ҳаҿуп ашәҟәқәа рҭыжьра. Есышықәса аплан иалаҳҵоит абиуџьет аҟны, иҳарбоит. Абри ашрифт ҳҭахуп, заказ ҟаҵаны ауаа ҳамоуп иҟазҵо. Есышықәса убри ирҵәаӷәоит. Иахьырҵәаӷәо сеилымкааит са, Минфин аҿоума иахьырҵәаӷәо, нахьхьи апарламент аҿоума иахьырҵәаӷәо, аха есышықәса убри уара 500, 1000, 700 нызқьк, избанзар, ашәҟәы иҭыҵуа ԥшӡазароуп, аԥхьа иргыланы ашрифт бзиазароуп, ихаазароуп, ублаҿ иааиуа иҟазароуп, аԥхьаҩ даднаԥхьало иҟазароуп. Вот деталь мацара акы заҵәык исҳәарц исҭахыз. Уи ианбанзааз ашәҟәҭыжьра аҿар неиӡом. Акорректорцәа ҳәа изышьҭоу, аԥсшәа бзианы издыруа, ишахәҭоу еиԥш издыруа, аҩышьаԥҟара ибзианы издыруа, ауниверситет иалгама, ҽаџьара иалгама, сара аӡәгьы дсызнамгаӡеит ашәҟәҭыжьырҭахь, избанзар, 3000 мааҭ, 5000 мааҭ, 7000 мааҭ ҳәа иахьатәи аҿар аӡәгьы аусура инеиӡом. Егьа ипатриотзаргьы, егьа рбызшәа бзиа ирбозаргьы, инеиӡом. Са сҿы аус зуа акорректорцәа иреиҳабу илхыҵуеит 75 шықәса, иреиҵбу илхыҵуеит 60 шықәса. Уаҵәы ҳа ҳашьҭахь аԥсуа шәҟәы ҭзыжьуа ҳмоур алшоит. Избанзар, аҩыза ауалфахәы, аҩыза ауалфахәы ҟанаҵы, уахь аӡәгьы дузнагаӡом. Нас ҳара излаиқәҳархои абызшәа? Уи уи ацәажәара зегьы иацәыԥхашьоит, избанзар, баша цәажәарахоит ари зегьы. Аӡы ҳҭахысыз иаҩызоуп, аҳаԥшьа ҳҭаҟааз иаҩызоуп иаҳҳәо зегьы. Гәаанагарак сымоуп, убри сымҳәар сгәы иауам, избанзар, аҩыза алшара смоур ҳәа сшәоит ҽазны. Исҳәарц исҭаху убриоуп, урысшәала исҳәар сҭахуп убри, исҳәарц исҭаху. Под наше государство, на мой взгляд, заложена мина замедленного действия. Это наша Конституция. Государство, как орган насилия, как орган репрессий, каждое государство устанавливает меру возможного насилия по отношению к своему населению. В нашем государстве эта мера не установлена. Поэтому у нас происходят, откровенно говоря, госперевороты, о которых мы на второй день говорим, что произошло очередное нарушение абхазской конституции. И весь мир говорит: абхазы вновь нарушили свою конституцию. А что в конституции указано? В конституции не прописан всенародный сход. Так ведь? Но мера насилия, которую может себе позволить наша власть, мы не знаем. Ни одна абхазская власть не сможет разогнать дубинками, резиновыми пулями, водомётами, если даже 100 человек соберутся, не говоря уже о 1000 и 5-10 тысячах. До каких пор мы будем, как белка в колесе, крутиться в этом? Когда в любой ситуации возможно, когда даже 100 человек отчаянных каких-то безбашенных могут смести любую абхазскую власть. Потому что наша власть, абхазская специфика такая, что такое насилие, которое мы наблюдаем, скажем, в других, в европейских государствах и так далее, и так далее, не сможет в Абхазии это пройти. А мы, как заведённые, говорим, мы нарушили Конституцию. Потому что всенародный сход, такие способы смещения власти или протеста и так далее не предусмотрены нашим законодательством, главным законом Конституции. Значит, мы не избавлены от повторения такого же. Если вы заметили, с меньшим количеством демонстрантов происходит в последнее время смещение власти, смещение президента. Если в 15-м году это было, там, в четвёртом году было, скажем, большое количество людей, 15-20 тысяч, потом стало уменьшаться, уменьшаться, уменьшаться. И не хочу быть Кассандрой, но боюсь, что в будущем вполне возможно, что 50 человек смогут изменить кардинальным образом ситуацию в стране. Значит, а что делать, я не знаю, конечно, и, может быть, кто-то из вас знает. Значит, наше государство, чтобы определило меру насилия или вообще какие формы протеста возможны и как с ними обращаться, должны подумать о том, чтобы в Конституции внести, что такое всенародный сход. Определить его, создать правила игры, потому что всенародный сход в абхазском представлении — это самый высший орган, не прописан в нашем главном законе. Значит, Абхазия по своей ментальности будут всегда взывать к всенародному сходу и требовать всенародного схода ещё очень долго. Давайте, 300 лет прошло, подумаем о том, чтобы это узаконить или же как это определить. Но никто из вас, уважаемые власти, никогда в обозримом будущем не сможете абхазский народ разогнать дубинками, резиновыми пулями, водомётами и так далее. Значит, надо придумать другие способы того, чтобы законным путём решать проблемы. Иахьа адәахьтәи аполитика бзиоуп, иубоит ҳаԥхьаҟа шәареи шәара ишәывагылоу ирыбзоураны ҳажәлар абзиарақәа рацәаны ишырзыԥшу. Урҭ ироуп ҳаԥхьаҟа аеропорт аартра, Аԥсны агазификациала еиқәыршәара, ахәшәтәырҭа ҿыцқәа рыргылара, иуникалтәу Тамшьтәи аԥсшьарҭа ҭыԥ аҟаҵара, ари ачымазара ҿыц злаҽыз ҳажәлар хәшәла реиқәыршәара, рыцхраара уҳәа ирацәаӡаны. Урҭ зегьы ауаҩы игәы ҭыргоит, ҳаԥхьаҟа лашара бзиак ахь ҳхьадырԥшуеит. Аԥсни Урыстәылеи реимадареи реизыҟазаашьеи бзиа рзы шәара шәџьабаа ду даара пату рзақәуп ҳажәлари ҳаинтеллигенциеи. Акырӡа аҵанакуеит Урыстәыла зегьтәи аҳәынҭқарреи шәареи хсааҭктәи шәеицәажәара. Иазгәаҭатәуп, Урыстәыла аус бзиақәа ирхагылаз иреиӷьу ҳкадрқәа иахьа махәҿеилҳәала аус зуа Аԥсны агәабзиара аминистр Едуард Быҭәбеи адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынбеи ҳаԥсадгьыл ахь раагара шәара ишшәыбзоуроу. Уи шәкоманда арӷәӷәоит. Убас даара ирацәоуп ишәџьаҳшьаша, ишәыбзоуроу, аха иахьа ҳазҭагылоугьы аҩсышьа ҳамам. Ишырҳәо еиԥш, иахьухьуоуп унацәа ахьақәукуа. Ажәлар даара иаргәамҵуеит иахьатәи афымцамч аҭагылазаашьа. Ари аӡынраз ас аказыӡбамхар агәынамӡара рацәахар ҳәа ҳшәоит. Убри аус егьа ихьанҭазаргьы, абыржәнатә аҭыԥ иқәҵазар еиӷьуп, мамзар, шьоукы алашара рымхны, еиқәылашьца, еиқәыхьшәашәа иааныжьны, шьоукы аԥара дырҳауа, уи гәнаҳарахоит. Уажәшьҭа ҳаиасып зынӡа иаҳзааигәоу ҳапроблемақәа рахь. Иахьа иҭыҵуеит агазеҭқәа, ажурналқәа, ашәҟәқәа. Иҟоума аимадара? Иауама аус аԥошьҭа? Абри аус мыӡбакәа, ахаангьы ҳара егьахк ҟаҳҵаргьы, егьа хазына абра иҭҳажьыргьы, Аҟәа иалахоит. Ҵоуп, ҳара араионқәа рахь ҳгоит, аха араионқәа рҿы иахьнаҳгогьы, уи иахьахәҭоу ақыҭақәа рҿы, администрациақәа рҿы ирызшаӡом, насгьы дара иршо даара имаҷӡоуп. Сара абжәы ааигәа сахәаԥшуан аԥсуа телехәаԥшрала, рҵаҩ бзиак дықәгылан дцәажәеит, Ҭхьынатәык. Ҳара, иҳәеит, ажурнал «Алашара» аибашьра ҟалаанӡа 500 цыра Ҭхьына мацара иҳауан, иҳәеит. Иахьа зынӡа 500 цыра роуп иҭҳажьуа атираж. Ари иабанӡа иашоу? 17 000 иҟаз ажурнал «Алашара» иахьа 500 цыра ҳаԥхьаҩцәа ираҳҭоит. Ишԥаҟоу ашәҟәыҭирҭатә дәқьанқәа? Иахьа Аҟәеи Гәдоуҭеи заҵәык роуп ашәҟәыҭирҭатә дәқьанқәа ахьыҟоу. Тҟәарчал иубом, Очамчыра иубом, Гагра иубом, ҽаџьара иубом. Абри даара ҳус еиҵанархоит, избанзар, иахьа аԥхьаҩ иаҳҳәап Гагрантәи, Гәдоуҭантәи дааны Аҟәа иааимхәакәа, иауеи иара изыҳәа усҟан иҟаз адәқьанқәа, ашәҟәыҭирҭатә дәқьанқәа, иахьа адәқьанқәа рылхны иҟоуп, акака, раион цыԥхьаӡа акака ыҟазар, убри даара иус хьанҭаӡоума, хымԥада, убри аус ӡбатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа, ҳҳәап, Баграт Шьынқәба ихьӡ зху афонд иҭнажьуеит аԥсшәа ззымдыруа аԥсуа хәыҷқәа рзыҳәа ашәҟәы ссирқәа. Урҭ дара рхарџьала Аԥсны зегьы раларҵәара иаҿуп, макьана аҳәынҭқаррагьы иамыҳәаӡац. Дара арҵаҩцәа рҿы, ахәыҷбаҳчақәа рҿы акырџьара инаргахьеит, акырџьара иргәаԥхоит. Абас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа хышықәса рыла аԥсшәа рҵарц азы зда ԥсыхәа иҟам ашәҟәқәа ҭыжьны хышықәса рнаҩс, сара сгәы иаанагоит, хымԥада иаԥҵатәуп ҳәа азакәан, дарбан аԥсуазаалакгьы аԥсшәа изымдыруазар, адокумент иҭара мап ацәкра. Избанзар, хышықәса рыла аԥсшәа ззымҵо дҟалаӡом. Сара абыржә ааигәа, уажә саҭамзаат, архитектор қәыԥшки сареи ҳаицәажәон, 28 шықәса ихыҵуан. Иҟаиҵаз аргылараҿы ахә бзиаӡаны иршьан, аинтервиу имырхуан, аԥсшәа изымҳәаӡеит. Убри аҽны сыԥхашьан, иҳәеит, шықәсык ала аԥсшәа сҵеит, иҳәеит. Шықәсык ала аԥсшәа иҵеит, сара аҷҷаҳәа аԥсышәала дсацәажәон. Ус анакәха, хышықәса ҳара иҳазхоит аԥсшәа иахьынӡаҭаху ирҵарц, уи нахыс иаԥҵатәуп азакәан аԥҟаԥҵәа, аԥсшәа ззымдыруа дарбанызаалакгьы Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы иҭара мап ацәкызарц. Убыс ҟаҳамҵакәа, ари даҽа шәышықәсала ҳаҿызаауеит, ари апроблема уаҳа ӡбашьа ҳауӡом. Ара иԥхьан ибзианы ирҳәеит ажурналқәа, агазеҭқәа, иара агазеҭ Аԥсны, ҳа ҳгазеҭ заҵә, иахьа ажурнал Алашарагь шыҟоу усоуп, аредактор хада шәа шәҟынтә даара аҭамзаара шьҭеиҵоит, 7000 мааҭ иауеит, егьырҭ 5000 мааҭ, 6000 мааҭ, 200 даҟьа иҟоу ажурнал, иахьа 10-нтә иаԥхьатәуп ажурнал уаҩытәыҩса иҭыҵырц азыҳәан. Ус анакәха, уаанӡа ҳара Александр Золотински-иԥа Анқәаб Аԥсны ахадас даныҟаз, усҟан ажурнал аҭыԥ аҿы инеигахьан, иахәҭаз зегь-зегь аман, шәара ишыжәдыруа еиԥш, шықәсқәак раԥхьа иҟаз аиҳабыра ажурнал абиуџьет абжаҵәҟьа хырҵәеит, агазеҭ абиуџьет абжаҵәҟьа хырҵәеит, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иамаз аԥара абжа амырхит. Ҿыц еиҭашьақәыргылатәыс иҳауит агазеҭқәеи ажурналқәеи ашәҟәҭыжьырҭақәеи. Аамҭа рацәаны ицеит. Ҳаргьы есымша ҳаԥсы ҭаӡам, уи аус здыруа иаҿу. Иахьазы иара абри аибашьра ашьҭахь актәи етажгьы ҳарҭеит. Уи цәгьала агәыӷра ҳнаҭеит, уа харада хара изыз зегьы рыхьӡқәа ҳарҳәап, адокументқәа ҳамоуп, уа ацәыргақәҵа ҟаҳҵап ҳәа иаҳгәы иҭан. Иахьазы ҳара ҳҿар, ашкол иҭоу ахәыҷқәа имаҷны ирдыруеит уи аҭоурых. Амузеи, ҳара ҳмузеи аус науаз иҟаҳҵон, ахәыҷқәа уа иҳадҳкылон, пионерра иалаҳҵон, комсомольский билет раҳҭон, нас усҟан рыԥсы ҭан аветеранцәа имаҷымкәа, урҭ еизаҳгон, ирарҳәон убри аҭоурых, изхысыз аԥсҭазаара. Ахәыҷқәа интерес рыман. Уи адагьы уа ҳара ҳмузеи аҿы абас акы аныҟаҳҵо, иҟаҳҵон, иҵегь дыҟан убас Ашьхаруа Аида, уи ахәыҷқәа еизылгон, амузыка атәы ларҳәон. Иара Нодар Ҷанбагьы имаҷымкәа дҳацхраахьан акапелла, уа цәгьала акустика бзиан азыҳәа абри иазку акы аныҟаҳҵо, иҟаҳҵон убри убас, ауаа цәгьала ргәы иахәон. Уи аамҭа цагәышьеит, аибашьра ашьҭахь уаҳа аусура ҳзаламгеит, агәыӷра ҳаман есааира, аха аамҭа цеит. Ҳаргьы есымша ҳакҿатәоуп, ма убри актәи аетаж аҿы, ма уаҭахк ҳзыҟаҵаны иҟазар, аус ххаҳуаша, ҳахеибабо, ҳдокументқәа хеидҳкыло, уигьы акыр иаԥсан, аха иахьазы уигьы ҳамам. Ҳҭагылазаашьа имариам. Иԥхасшьоит иахьа Аркади Иван-иԥа ари ауаҭах иҳаиҭаз, уаагьы ари иҭахуп експозициа ҟаиҵар. Агьысгьы иҟаҳҵо имаҷымкәа иҟаҳҵахьеит, асаитгьы ҳамоуп, хышықәса ҵуеит асаит ҳамеижьҭеи. Агьысгьы акы аныҟаҳҵо, иааиҵыхны, уа азал рымоуп, уа азал аҿы експозициа ҟаҳҵоит, ҳдокументқәа рыла еиқәҳаршәоит, иақәшәахьоу ыҟоуп, иҳалшола акыр ҳауеит, акы ҟаҳҵоит, аха иаҳҭахгәышьан, иахьазы шәцәажәара исаҳаз ала агәыӷра сымоуп, шәацхраап ҳәа. Сара уажәы академиа иамоу апроблемақәа уи даҽа форматк аҿы гәыӷра сымоуп Аԥсны Ахада, аԥыза-министр ирызназгап ҳәа. Уи арҭ азҵаара ссақәа срылагаӡом, ҳзықәтәаны ҳныҟәо амашьына ахада ҳамаӡам. Уи сҳәаӡом, аха Аԥсны аҳәынҭқарра иалшо ҟанаҵоит, аилкаара ҳамоуп, уи даара иҭабуп ҳәа ахысҳәаауеит. Аха са сзыҳәа ихадароу, Ирҳәахьеит абраҟа абызшәа азҵаара, адемографиа азҵаара, аҭҵаара азҵаара, анаука иааидкыланы, аҵара азҵаара, образование. Ишәгәалашәоит, еицырдыруа ажурналист, аполитолог Миграниан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы дцәажәон, алекциа мҩаԥигон, убра иҳәеит иалкаан, уи аӡәгьы иҵеиҳәеит ҳәа саам ҳа ҳганахь, иалкаан иазгәеиҭеит, ииашаны, абри астратегиатә зҵаарақәа раԥхьа иргылатәуп аҭҵаареи аҵареи. Уи ҵабыргыхатәуп са сгәанала. Избан акәзар, иахьа алшара аныҟаҳамҵа, иахьа ианаҳмааӡа уаҵәтәи абиԥара, даара ашәарҭара ҳҭагылоуп, ижәдыруеит зегьы. Иахьа са исымбеит, иҟан, исзымдыруазар аҭамзара шьҭасҵоит. Иаҳҳәап, атерминологиатә гәыԥ абызшәатәы ҳҳәозар, абри атерминқәа реиҭагара ус имариоу усӡам. Ари апрезидент Академиа наук аԥсшәа изымдыруазар ирыԥсыхәаз, сара ус сзасны еилкааны, аинститут аиҳабы изасны, ма ауниверситет аректор изасны, уи ус ҟарҵаӡом. Атерминологиатә гәыԥ уи мацара дшҳаҟоума, ажәакала, абызшәа азыҳәа, са сгәанала, усгьы агәалсра ҟалоит, уи хымԥада, ара исымҳәазгьы ҳәаны, ари акаамеҭ иҳәеитшәа ираҳауеит, уи сара хьаас исымаӡам. Абра иҳамоуп ҳара аиҿымкаара иӷәӷәаны, аиҿымкаара. Ԥаса иҟаз, иахьа иҟоу, уаҵәы иҟало, иацы иҟало, абас акоординациа ҳәа акгьы аамшәа збоит сара. Абри даара иазхәыцтәуп, мамзар ииасны ицоит. Абра Виачеслав Андреи-иԥа Чрыгба, абарҭ амахәҭақәа зегьы еиҿыршәшәаны издыруа уаҩы. Уи 60 шықәса ихыҵуеит, 100 шықәса анцәа днашьҭы, уи азоуп иахьатәи абиԥара ҳәа зысҳәо сара. Избан акәзар, уи аҟаҵара ус имариаӡам урҭ азҵаарақәа рышьҭыхра, ҳа ҳалшарақәа гәаҭаны. Сара саҭашәымҵан, аҳәынҭқарратә премиақәа заҟа ҳамоу шьҭа исҽеилаиашьоит сара. Хԥоуп, ԥшьбоу, заҟа ҳамоу аҳәынҭқарра дуқәа рҿы, са ишыздыруа Урыстәыла ҳәынҭқарратә премиа ҳәа иҟоу акоуп, акы. Егьырҭ отраслевые, там, именные, там, ҳара ҳааҟәымҵӡакәа аҳәынҭқарратә ансамбльқәа рацәаны иҳамоуп, аҳәынҭқарратә премиақәа ус иаҭахымшәа збоит сара. Убригьы иазхәыцтәызар ҟалап, абра аӡәы иҳәахьеит ашәҟәы ҭирҭа. Ҳара ҳҿын ҳашәҟәы ҭирҭақәа, убра Манана, анцәа диныҳәаат, Кәыҵниаԥҳа, ҳашәҟәы ҭирҭақәа, иаша шәасҳәап, анаҟа ҿаԥшьуп, араҟа ҿаԥшьуп, ҳашәҟәы ҭирҭа даара изхылаԥштәу зҵаароуп, иаша шәасҳәап, нас уи. Нас даҽакызаҵәык сҳәоит иааркьаҿӡаны, апартиақәа бзиоуп, ҳааҟәымҵӡакәа, сара шәсазҵаауазар, изаҳҭахуи абасҟак апартиақәа? Ирзаауран ҳаҟои ҳара? Абарҭ апартиақәа рҭыԥаны аҳәынҭқар инапаҵаҟа, аҳәынҭқарра аструктураҿы, са сгәанала, абыргцәа рхеилак абзиара рзыҟалаат. Аха са сгәы иаанагоит аинтеллигенциа, урҭгьы ирылаԥшны, абас џьара, иахьӡу сыздырам, ахеилак ахьӡума, советк ахьӡума, зажәа амч амоу, уи аҳәса ргәыԥ ҟаҵаны ҳәа Екатерина ишылҳәаз еиԥш, Бибиаԥҳа, усоума, ҽакума, аха аҳәсагьы ахацәагьы еилазар еиӷьуп ари азҵаараҿы, са сгәанала, убыс иҟаҵазар иаҳа еиӷьуп абри зажәа амч амоу. Абра, ишԥашәасҳәари, зегь шәыхьӡқәа рҳәара салагом, убас еиԥш џьара акы ыҟамзар аҳәынҭқар инапаҵаҟа, ҳара абыргцәа рхеилак ҳрықәгәыӷны, егьырҭ даҽа шьоукы ҳрықәгәыӷны, ас мацара са исыздыруам, иаша шәасҳәап, ари аиҿагылара ицо, аиааишьа аганахьала абри ажәа ус арутәуп, ажәа амч. Ицәажәаша, ихы дацәшәаны, имаҵура дацәшәаны, ҽакы дацәшәаны акәымкәа, нас акы иҳәошәа ҟаҵаны, ҽакы аҵаҵаны акәымкәа. Обиективла, иахьа аҳәынҭқарра иадгылатәуп ҳәа сыԥхьаӡоит сара. Ари амитинг мацарала ҳаҳәынҭқарра ҳзеиҿкааӡом. Тот факт, то, что в таком положении находится музей Лакоба, это, конечно, упрек не только нам, да, вот простым людям, но и властям, естественно. Давным-давно, согласен с выступавшими, давным-давно нужно было сделать его так, чтобы это была витрина вот нашей истории. И я согласен с Алдой Шаловной, что, может быть, там тоже сделать некоторую экспозицию по репрессированным. Ведь не только Нестор был репрессирован, целая плеяда нашей интеллигенции была под корень уничтожена целенаправленно, с целью не допустить создания абхазской нации. Архив Лакоба, который его, то есть Сарий брат младший, он пытался продать в Абхазии, да, никто не заинтересовался в Абхазии. Купил Гарвардский университет. Сейчас вот, чтобы изучать нашу историю, нужно ехать в Гарвард. Вот так мы относимся к нашему, это уже после войны было, естественно, да. Вот архив сгорел, и тут же никакого интереса к этому уникальному материалу. Удивительно просто совершенно, конечно. Конечно, очень важно воспитательное значение музеев, да, вот этот музей вот репрессий, Лакоба, да, он вот как вот в Израиле есть музей Холокоста, да, всех, кто приводит, глав государств приводят туда, прежде всего, вот прежде всего туда ведут, как армяне ведут на памятник вот этому геноциду. А у нас всё-таки много нужно ещё сделать. В качестве какого-то эффективного решения этого вопроса, сложнейшего по изучению абхазского языка и развитию абхазского языка, мы всё равно находим в репрессивных мерах. Нам нужны репрессии, чтобы вот заставить людей выучить язык. Но мы абсолютно не заботимся о том, чтобы создать такие институты или структуры, где можно было бы вот в моём возрасте прийти и выучить язык. Где это сегодня в Абхазии можно сделать? У нас очень мало учебников, которые ориентированы на людей русскоязычных. И поэтому, мне кажется, очень важно об этом тоже думать. И я сама, кстати, всегда очень неуютно себя чувствую, когда говорю на русском, но ҳгәыбло точно моего абхазского бытового явно не хватит сейчас на какое-то выступление. Его недостаточно. А всё-таки, возвращаясь к нашей теме, я хочу просто сказать, что работники учреждений культуры, на самом деле, это люди, которые должны быть примером того, как люди служат своему делу. Раз уж мы говорим сегодня об учреждениях культуры, я считаю, что они настолько хрупки, как организмы, вот эти учреждения наши, культуры и образования, что там просто лелеять и беречь каждый надо. И сегодня, когда у нас в пандемию они просто не работают, мне кажется, они должны как-то работать всё равно. Ну, в каком-то виде. Сегодня уже QR-коды появились. Можно же, в конце концов, запускать людей в выставочный зал или в музей, или в театр по QR-коду, в конце концов, или с этой справкой появиться там. Что вот сегодня абсолютно нелогично то, что не работают у нас учреждения культуры. Нелогично, потому что они единственные, кто не работает. Работают школы, ну, работает всё, по сути, да. А ведь можно действительно очень грамотно выстроить эту работу и действительно как-то сделать так, что, посмотрите, какие страшные цифры в Москве, да, а театры работают. Музыкальному техникуму было подарено здание, это купеческий дом Нинуа, который был построен в начале 20 века. Это красивейшее здание, оно входит, конечно, в реестр наследия. Но помимо того, что это архитектурная ценность, там ещё учатся наши дети. И сегодня это здание функционирует на процентов 60. И это наша боль, потому что в училище работают высокопрофессиональные педагоги. Это наша элита музыкальная, которая давала дорогу в культурную жизнь таким именам, как Хибла Герзмава, Алиса Гицба, Лука Гаделия. Это новейшая история. Я вам не буду рассказывать о всей музыкальной истории, вы прекрасно знаете, какие имена, какие звёзды на небосклоне были, мировые имена. И сегодня, вот, говоря о том, что нужно восстановить музей Нестора Лакоба, мы, конечно, всей душой за то, чтобы эта память была воплощена уже в музей. У нас очень много исторических документов, с которыми мы можем поделиться, потому что культурная история, как я ещё раз хочу повторить, ковалась именно в нашем учебном заведении. Вот просьба к руководству страны помочь нам, потому что мы не просто просим сделать нам ремонт, а мы взываем о помощи в том смысле, что мы рушимся, рушится вот это красивое здание. Оно пока ещё функционирует, но в ближайшее время, возможно, и приостановится учёба. А это очень печально, потому что мы единственное профессиональное заведение, которое даёт хороших музыкантов. Хотела бы ещё сказать, много здесь говорили о социально-политической составляющей, о нелёгкой, скажем, нелёгких условиях, но на всё это хочется смотреть сквозь призму культурного образования. Если бы наше подрастающее поколение, если бы их родители в своё время были приобщены к культуре, и не просто к профессиональному, допустим, образованию, там, музыка, живопись, хореография, но и общее эстетическое воспитание, которое, к сожалению, у нас в средних школах присутствует только в виде уроков музыки. И то это во многих школах только перед праздниками собирается хор, и дети что-то вместе поют. Хотелось бы немножко пересмотреть вот эти уроки, они предусмотрены учебным планом. Хотелось бы, чтобы это было общее эстетическое образование, чтобы там была история музыки, история абхазской национальной музыки, чтобы там была история живописи. Это всё можно уместить в рамках 45 минут при желании, при старании. И, конечно, материально-техническая база, которая полностью отсутствует в наших музыкальных заведениях. Можно сказать, что она обновлялась в 70-х, 80-х годах по всей нашей республике. Все эти рояли Эстония, которые есть в музыкальных школах. Кстати, надо сказать, что до войны у нас было 25 музыкальных школ. Сегодня мы от силы насчитываем где-то 10 школ музыкальных, остальные несколько перепрофилировались в школы искусств, чему мы не очень, конечно, рады, но такова ситуация. И весь инструментарий там советских времён. Он уже устарел, он уже умер, и его реанимировать практически невозможно. Конечно, говорить о том, что можно это вот за счёт государственных средств восполнить, сегодня в этой сложной ситуации нельзя, но мне кажется, если будет такая государственная программа поддержки детских музыкальных учреждений, а это художественные школы и музыкальные школы республики, это как раз выведет нас к тому, что все политические неурядицы, все наши проблемы будут иметь культурное лицо, мы будем друг друга слушать, мы будем понимать. Уважаемые коллеги, уважаемые друзья, что бы я хотел сказать по итогам выслушанного. Музей мы будем восстанавливать в обязательном порядке. Александр Золотинскович, мы, наверное, тут пойдём по такому пути. Государство на себя берёт первые шаги, и мы, наверное, какой-то марафон объявим в том числе. Сейчас, наверное, надо будет предусмотреть первые шаги, связанные с концепцией какой-то, да, развития этого музея. Надо посмотреть. Что касается вопросов финансирования, надо посчитать примерно, во что это может сесть. И мы эту задачу, которую перед нами поставила общественность и озвучили деятели культуры, просто обязаны решить. Сейчас я затрудняюсь, о каких сроках можно вести речь, но мы к работам должны приступить в 2022 году. Уже приступить к работам. И в долгий ящик всё это не откладывая, в таком, скажем так, достаточно динамичном режиме работу завершить. Я хотел бы вас проинформировать о следующем. Мы здесь, в администрации президента, говорили о необходимости памятника Серия. Я лично в период выборов об этом говорил. И вот как раз документ хотел бы вам зачитать. Значит, мэр города Сухум пишет на имя вице-президента официальное письмо, вот оно, датировано это письмо 29 сентября 2021 года. Уважаемый Бадра Зурабович, выполняя поручение президента Республики Абхазия Бжания, указанное в письме таком-то, с необходимостью выбора места установки памятника Сарии Лакоба, сообщаю, что сотрудниками отдела градостроительного регулирования и архитектуры администрации города Сухум произведён выбор мест под установку памятника. Данный вопрос будет рассмотрен на заседании градостроительного совета города. По результатам рассмотрения оповестим Министерство культуры Республики Абхазия для проработки условий конкурса на лучший проект памятника Сарии Лакоба. То есть первые шаги уже делаются, поручение соответствующее дано. Ну, конечно же, к этой работе мы в обязательном порядке сделаем так, чтобы присутствующие имели возможность, скажем так, оказывать влияние на принятие данного решения по месту. Если это в музее, то тоже вариант. Тут надо, наверное, пальму первенства отдать специалистам. Мы из этого будем исходить с учётом мнения деятелей культуры. Вот что хотел я вам сказать по первому вопросу. Почему я его называю первым главным? Практически 80% тех, кто сегодня высказывался, говорил о необходимости капитального ремонта данного здания, создания музея и строительства памятника Сарьи Лакоба. На что я хотел обратить ваше внимание. Первое, я вам всем безгранично благодарен. Мы будем практиковать такие встречи. Идея создания некого совета по работе с органами власти, с президентом, она, наверное, неплохая. Мы должны контактировать чаще. Собственно говоря, поэтому было принято решение в своё время пригласить на работу Нугзара Чичаковича, для того, чтобы у нас была постоянная связь с деятелями культуры. Значительная часть проблем, которые испытывает сегодня абхазское общество и абхазское государство, это от того, что очень низок уровень культуры, общей культуры. Так уж повелось, так уж получилось. Наверное, по итогам разрушительной войны, наверное, быть по-другому и не могло. Но из этой сложной обстановки нам нужно выходить. Хотя некоторые говорят о том, что мы тянем наше общество в каменный век, я хотел бы сказать о том, что мы предпринимаем все усилия для того, чтобы, пользуясь терминологией некоторых общественных деятелей, выйти из каменного века. Поэтому значительная часть вопросов, 80% поднятых вами проблем, они понятны, они по-своему кровоточат. Шикарное здание, которое нам достались по наследству от царской России. Тоже здание музыкальной школы, тоже здание, где сегодня Союз писателей. Это образцы высокой архитектуры. Это то, что может украсить любой город, и уж тем более нашу столицу. Всё это рушится по одной причине. По простой, понятной причине, по причине нехватки денег. Я буду говорить на простом, доступном языке. Мы так и не смогли сделать за 28 лет, и это очень непросто, это как бы не есть попытка бросить камень в чей-то огород, мы так и не смогли создать условия для динамичного развития экономики. Нам это очень важно. Если мы будем предпринимать усилия, только те усилия, которые ранее предпринимались в плане развития экономики, результатов существенных не будет. Значит, требуются иные подходы. Я в своих выступлениях неоднократно об этом говорил. Основные, скажем так, объекты культуры, которые были восстановлены, наш драмтеатр, русский драмтеатр, филармония, образовательные учреждения, 90% и более даже, может быть, этих объектов, которые восстановлены, это при поддержке и прямом финансировании Российской Федерации. Наступают времена, когда российская помощь, скажем так, она оказывается, вне всякого сомнения, но они, подходы немножко меняются. В социальную сферу, сферу культуры, спорта, образования этих денег много не будет. Ну, денег много вообще нигде не бывает. Сами понимаете, проблемы испытываются и в Российской Федерации. Нам необходимо самим научиться зарабатывать деньги здесь у нас, на нашей территории. Каким образом это возможно? Это возможно только таким образом, чтобы задействовать наш потенциал в экономический оборот. Вы знаете о том, что водораздел прошёл по реке Ингур. Вы прекрасно понимаете, насколько важны вопросы нашей оборонной безопасности, насколько это зависит от поддержки Российской Федерации. Я сейчас это увяжу с экономикой. Но вот, казалось бы, вопросы жизни и смерти, вопросы обороны и безопасности, вот предложения, которые изложены в межгосударственном договоре, в котором стоит подпись президента Абхазии и президента России, договор, который подписан в 2014 году, эти пункты договора не реализованы. Мы, абхазская сторона в частности, не смогла найти 50 или 60 гектаров земли для того, чтобы там была российская военная база. Кому-то это не понравилось, кто-то в этом увидел совместно, да, российская, абхазская военная база в одном месте. За этим следовала, значит, модернизация вооружённых сил, новые современные стандарты управления вооружёнными силами, вопросы, связанные с взаимодействием родов войск и многое-многое другое. Вот это соглашение мы не смогли реализовать. Наши российские друзья ждали около 5 лет. И поезд ушёл вперёд. И мы остались на перроне. И нам вопросы безопасности сегодня надо вновь ставить. Условия, которые были в этом договоре прописаны, я их считаю приемлемыми. Мы же реалисты, мы же ходим по земле твёрдой поступью и должны понимать, с какими мы сталкиваемся проблемами, перед каким выбором стоит наше государство. Вы образованнейшие люди и понимаете, насколько наше государство нуждается в поддержке и в укреплении. И вот представьте себе такую картину, что вопрос даже вот такой очевидный не был решён. Ну, просто не выделили земельный участок, не проголосовали в парламенте за это. Но вооружённые силы — это в разы сложнее и затратнее, чем вопросы культуры, образования и спорта. В разы. Сегодня такая конструкция безопасности. Наше будущее напрямую связано с будущим Российской Федерации. Мы создаём единую территорию обороны и безопасности, и в этом процессе мы сильно отстали. Для чего я это вам рассказываю? Мы на эту тему будем говорить ещё более откровенно, ещё более обстоятельно, и нам нужна ваша поддержка. Не мне, эта поддержка нужна нашему государству и нашему населению. И представьте себе на секунду ситуацию, при которой мы останемся с противником один на один. К чему это может привести? Вы, наверное, помните, год тому назад, к чему это привело в Карабахе. Территория Карабаха была 11 тысяч квадратных километров, сегодня 3000. Могло и 3000 не остаться, если не вмешательство российского государства. Конечно, мы хотим быть в семье, в славной семье народов мира и Европы. Но там нас кто-то почему-то не ждёт. Вернее, нас никто там не ждёт. Те, кто принимают решения, есть там, конечно, люди, которые хотят, чтобы мы были поддержаны, но большинство к этому относится очень нейтрально. И нас там никто не ждёт. Наш мир, он за рекой Ингур на этой стороне. Наш мир вместе с Российской Федерацией, при этом оставаясь независимым государством в процессах интеграционных. Интеграционные процессы — это то, что можно назвать по-другому не абсолютным суверенитетом. Мы должны будем поделиться частью своего суверенитета. И в этом я не вижу никакой трагедии. Мы этим, по сути, поделились. Вопросы внешней политики, рублёвая зона, там вопросы обороны и безопасности. Кое-что сделано, конечно же. Надо сделать ещё больше. Я же вижу в этом только плюс, потому что дорогое это, неподъёмное для нас мероприятие — содержать современные вооружённые силы. И из каждого прецедента, который происходит на юге Кавказа или вообще, из каждого глобального события мы должны делать правильные выводы. Олег Алексеевич, вы вот сказали о том, что в университете были проведены определённые работы, они оказались кстати, что вот там нет спортивного комплекса, и это плохо, что его там нет, и поблагодарили президента, там, премьер-министра, ещё кого-то. Я не в порядке, значит, там никому не собираюсь никакие замечания делать. Благодарить надо вот честных налогоплательщиков. Вот благодаря вот им что-то у нас появилось. А какая картина в экономике? С 2014 года рабочих мест у нас 40 тысяч. На 500 человек колеблется. Туда-сюда, плюс-минус. В течение 7 лет вот 40 тысяч человек работает официально. Тысяч 25-30, может быть, работают неофициально. 140 тысяч работоспособного населения. 50% населения — люди, которые могут работать и не работают. А вот для того, чтобы создать одно рабочее место, сегодня это стоит примерно 4 миллиона рублей. Умножьте 70 тысяч неработающих на 4 миллиона рублей, вы получите 280 миллиардов рублей надо вложить в экономику, чтобы создать такое количество рабочих мест. Так или не так, Александр Владимирович? Так. Я правильно мыслю? Вы не знаете, где эти 280 миллиардов рублей можно найти? У кого? Их можно найти только при одном условии, когда иностранному инвестору будет выгодно вкладывать в нашу экономику. Мы говорим о том, что иностранец не придёт сюда просто так. Иностранец сюда придёт на тех условиях, которые мы должны определить. Как вы, наверное, уже заметили, он сюда не идёт. Ну, я могу долго на эту тему говорить, нам ничего продавать не надо. Ни одной пяди земли. У нас земля не продаётся. И это незыблемое правило. Вот. А какие проекты могли бы быть реализованы с помощью иностранных инвестиций? Их может быть несколько десятков. Только один проект может быть реализован, стоимость проекта 22 миллиарда рублей. И этот проект, один проект, который может быть реализован, бюджетный эффект его, только его бюджетный эффект, это столько, сколько имеет сегодня Гагра в виде гагрского бюджета с одного объекта. Не говоря о том, что там будет другой эффект, мультипликативный так называемый. Это то, что подтянет нашу транспортную систему и даст возможность запустить наш аэропорт. Почему нам сложно запустить аэропорт, как вы думаете? То, что у нас нет денег, это же не самое страшное. Есть люди, у которых есть деньги, они не вкладывают, потому что нет транспортного потока. Его нет. Нет транспортного потока, потому что нет хороших отелей. Это вещи взаимосвязанные. Не думаю, что в условиях Абхазии можно выдумать или придумать какую-то экономическую модель, о которой наука экономическая не знает. У нас не получится навязать какую-то модель кому-то. Другое дело, надо посмотреть, в каких отраслях можно работать, в какие отрасли могут прийти инвестиции, куда они должны прийти и как они в целом повлияют на развитие нашей экономики. Я ещё раз начал разговор с того, что наши активы должны быть в экономическом обороте. И, конечно же, хотелось при этом, чтобы национальные компании и граждане Абхазии были владельцами всего этого, если так будет возможно. Если так не будет возможно, придётся поделиться частью своего бизнеса. Так это обычно работает. Мы дискуссии на эти темы продолжим. У абхазской общественности будет возможность в этом принять участие. А некоторые вопросы мы вынесем на референдум. Вы знаете, не считаю правильным, вот я, как глава государства, не считаю правильным за кого-то принимать решения. Какие-то самые сложные дискуссионные вопросы мы вынесем на референдум. Это тоже своего рода развитие политической культуры, так, да, Золотин Скорич? И пусть люди скажут, как они относятся. Даже вот, имея в виду, что всего 8 тысяч квадратных километров, отношение к вопросам разное, что в Гагре, что в Ткварчели. Вроде бы один народ, один этнос. Там на эти вопросы смотрят по-другому. В Гагре смотрят по-другому. Поэтому тут у нас есть манёвр, место для манёвра. Я ещё раз говорю, вот эти проекты, реализация которых крайне необходима для развития экономики, они, конечно же, будут привязаны к территориям. И условия, они могут быть совершенно разные. В одном месте это могут быть одни условия, в другом месте это могут быть другие условия. Но глобально, без решения вот таких ключевых, фундаментальных вопросов, связанных с привлечением инвестиций, построить экономику будет сложно. Мы вот будем находиться примерно в таком положении, как находимся. Людей необходимо обеспечить работой. Вы знаете, вот издание вы говорили, вот газета «Ерцахә», газета «Бзыԥ». А кто эти газеты финансировал? Они были органом чьим? Райкома партии. То есть всё это содержалось за счёт Советского Союза. И всё это дотировалось. Ну, чё нам это перед друг другом скрывать? Это же были газеты, ну, так скажем, которые приходилось распространять в некоторых случаях. Так же, да? Вы разве этого не помните? Вот для того, чтобы получить аргументы и факты, нужно было получить пять других газет. Выписать. Так не давали. Спроса нет, денег нет, с чего газета возьмётся? Раньше Советский Союз это дотировал, идеологическая работа была. Конечно, мы хотим, чтобы наши газеты были там круче, чем мировые какие-то известные газеты, там, Вашингтон Пост и так далее. Конечно, мы так хотим. А сможем ли мы это сделать? Ну, я думаю, что вместе, если сильно постараемся, может быть, и сможем. То есть у нас не будет лекал, которые когда-то работали, мы не сможем их автоматически перенести на современное состояние. Некоторые вещи уйдут в историю. Для нас, для всех очень важная тема. Здесь ректор нашего университета, прославленный учёный. Скажите мне, пожалуйста, вот вы, наверное, помните, да? В советское время почти в каждом абхазском селе была школа, а в некоторых сёлах их было несколько. Вот в Тамаше было две школы, средняя и восьмилетняя. Во-первых, люди там обучались, было большое количество людей. И какие огромные деньги были вложены в систему образования. Если вы помните, я хочу вот ваше внимание обратить на это. Показывали в 80-х годах, 70-х кинофильмы там в Америке, там, допустим, сюжет, да? Вот автобус жёлтый с детьми. Даже в богатой Америке не в каждом населённом пункте школы были. Это мог только Советский Союз себе позволить. И мы становимся сегодня перед выбором с учётом наших возможностей. Содержать такие школы в таком виде и кому отдать приоритет? Качеству образования или тому, чтобы в каждом населённом пункте была школа, которая не укомплектована педагогами, специалистами, в котором, значит, окна продувают. Мы перед таким выбором жизнь нас ставит. Мы можем оставить всё как есть. Да, Владимир Сергеевич? Течёт крыша. Да, течёт. Ой, хотят в Тамышской школе, значит, вот, чтобы она была. Вот понравилась тамышцам. Можем, но она будет такой, какая есть. Лучше она не будет. Поэтому это тоже фундаментальная проблема. И нам придётся с ней столкнуться острым образом. И это произойдёт в ближайшее время. Нам предстоят непопулярные меры. Но тут, сами понимаете, оздоровление происходит через боль. Всегда так бывает. Вот у нас процессы политические, экономические идут с некоторым опозданием, чем, допустим, там, в той же России или где-то ещё. Там всё это с войной. Вот нам придётся вот эту историю пройти. И это будет не очень просто. Мы не можем себе позволить врать людям и обещать им райские кущи, и ничего потом вместо этого не будет. Аслан Георгиевич, да. Абхазская научная мысль, особенно экономическая научная мысль, не может себе признаться в том, что и мы в том числе, что в Абхазии была сплошь дотационная экономика. Не было экономики в классическом виде. И мы сегодня наследники этой так называемой экономики. И все наши трудности, все происходят именно отсюда. Все остальные вопросы, которые здесь мы поднимали, значит, я лично, как глава государства, исполнительная власть, руководители министерств и ведомств, мы не будем отказываться ни от одной инициативы. Вот здесь не был озвучен вопрос, который можно было бы воспринять как ненужный. Всё, что вы сказали, всё это правильно, всё это нужно. Всё это надо подкреплять усилиями и материально. И мы этим будем заниматься. Я хотел бы вас поблагодарить за сегодняшнюю встречу. Как итог, уважаемая Елена Владимировна, я обращаюсь к вам. Вы можете быть уверены в том, что в 2022 году у нас начнутся восстановительные работы музея Нестора Лакоба. Это первый итог практически сегодняшней нашей встречи. Во всём остальном, уважаемые друзья, мы будем часто вас беспокоить. Нам нужно слышать ваше слово. Прежде чем мы выйдем вместе с словом, мы можем подискутировать, как правильно, как неправильно.